bienvenidos a todos y gracias por haber venido y démosle gracias a Dios porque Él llegó primero. Él ya está aquí. Bueno, Señor, te queremos dar gracias por este tan lindo día y especial porque Julio y Liz están confirmando su unión frente a la ley del hombre, delante de ti, delante de todos sus amigos y familiares que más los aprecian y los aman. Te pedimos que en toda la jornada del matrimonio tú los tomes de la mano y no los dejes ir, y que ellos sepan que tú estás ahí en los momentos buenos, muy felices, y los malos y oscuros. Tú los sacarás de todas las tormentas. Y esta jornada que van a empezar, que sea victoria tras victoria. Gracias, Señor, en el nombre de Jesús por estar aquí. Amén. Lindo la voz. ¿Quiere decirlo con el micrófono o lo quiere decir solo ahí? Dice, hoy 10 de julio comenzamos un nuevo viaje. Comenzamos un nuevo viaje en nuestras vidas, donde vamos a brillar juntos como una luz, como la bendición de Dios. Hoy te entrego todo lo que soy, lo cual no se compara con todo lo que somos y que seremos desde ahora y el resto de nuestras vidas. Prometo serte fiel, apoyarte en todo momento, en las buenas y en las malas. Prometo ser el hombre que te mereces, sin importar las circunstancias. Prometo ser un buen padre para nuestros hijos. Esto es una bendición de Dios. La mujer que Dios me prometió. Amo tus defectos y cualidades. Te amo no solo por quien sos, sino también por quien yo soy cuando estoy contigo. Te amo. Julio, siempre te he dicho que tú para mí siempre has sido un regalo de Dios. El hombre que siempre le pedí y el que siempre soñé. Si pudiera describirte, el único hombre perfecto es Dios. Pero yo a ti, tú para mí eres el hombre perfecto. Agradezco a las personas que han estado en tu vida y te han guiado para ser el hombre que eres. Amoroso, respetuoso, amable, divertido. Amo cada locura con la que me despiertas, con la que pasamos en nuestro hogar. Y hoy acá delante de las personas que amamos, nuestros amigos, familiares, y especialmente de nuestros hijos, quiero decirte que voy a amarte, respetarte y prometo estar siempre llena de Dios para verte con sus ojos y amarte con su amor. Despertarte cada mañana con una sonrisa y que tengas una sonrisa en la noche cuando te duermas. Y quiero decirte que después de Dios, tú y mis hijos, hoy será el primero siempre. Porque vamos a decirlo el voto, vamos a ponernos de frente. Ok, Julio. Te tomo a mi set. Te agarra de la mano. Dice, te tomo. Dice, te tomo. Como mi amada y legítima esposa. Prometo amarte. Honrarte. Protegerte. Y protegerte. En tiempo de enfermedad y de salud. En tiempo de enfermedad y salud. De pobreza y de riqueza. De pobreza y de riqueza. Renunciando a todas las demás mujeres. Renunciando a todas las demás mujeres. Para guardarnos solo para ti. Para guardarnos solo para ti. Mientras ambos vivamos. Lo prometo delante de Dios. Julio, te tomo como mi amado esposo. Amado y legítimo esposo. Y prometo amarte y respetarte. Y prometo amarte y respetarte. Guardarte. En tiempo de enfermedad y de salud. En tiempo de enfermedad y de salud. De pobreza y de riqueza. De pobreza y de riqueza. Y renunciando a los demás hombres. Para guardarme solo para ti. Mientras ambos vivamos. Lo prometo delante de Dios.
Lisset. Te amo con un amor. Que no tiene fin. Que no tiene fin. Como este anillo. Como este anillo. Para simbolizar nuestro amor. Para simbolizar nuestro amor. Tomarías este anillo. Tomarías este anillo. Sí, acepto. Julio. Julio. Te amo con un amor. Te amo con un amor. Que no tiene fin. Que no tiene fin. Como este anillo. Como este anillo. Para simbolizar este amor. Para simbolizar este amor. Tomarías este anillo. Tomarías este anillo. Y por la autoridad que me da el Estado de California, los declaro marido y mujer. Ahora le puedo dar un beso. Les presento a la señora y señor Godoy. Un beso así de así. De así de esposa.